Halo Sobat Banter, bertemu lagi dengan saya, dengan Hunter Banter. Jadi kali ini kita akan menjebak burung ruak-ruak ya. Jadi kali ini kita tidak berburu dulu. Kita mau cari kegiatan lain selain berburu ya. Nah, jadi kali ini kita akan menjebak burung ruak-ruak. Ini spotnya nih. Di sebelah saya ini biasanya banyak sekali burung ruak-ruak ya. Nah, jadi kita kali ini menggunakan jebakan satu pintu ya. Ini adalah jebakan khas Kalimantan. Jadi orang-orang di Kalimantan biasanya menggunakan jebakan satu pintu yang model seperti ini. Nah, jadi saya sudah ada burung ruak-ruak yang dipelihara spesial untuk dibikin pikat atau racik ya. Jadi seperti ini model jebakannya nih. Nah itu ruak-ruaknya. Wah, wah, wah. Nah itu ruak-ruaknya malas bunyi ya punya saya ini. Jadi nanti masih perlu pakai bantuan soundbox atau MP3. Wah, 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 wah. Nah jadi sistem kerja jebakan satu pintu seperti ini adalah di sini nih. Pemicunya adalah di sini. Ini bisa kelihatan kan? Ada benang. Nah, jadi misalkan ruak-ruak masuk dari depan, dia akan menginjak benang ini nih. Dan kalau terinjak, pintunya akan jatuh. Nah, seperti itu. Bisa dilihat. Pemicu yang kedua ada di sini nih. Nah, dan akan lengket di sini. Jadi saya akan memberikan sedikit penjelasan tentang cara memakai jebakan satu pintu seperti ini ya. Oke, simak terus videonya. Salam banter. Nah bro, jadi cara memakainya itu seperti ini nih. Tarik yang ini tadi ke atas dan masukkan di paku ujung sini nih. Lalu kita putar pakunya bagian depan. Lalu pemicu akan kita kaitkan di paku di sini nih. Nah, akan kita masukkan dan jebakan sudah siap dipakai. Dan ini adalah pintunya nih. Pintu untuk mengambil burung ruak-ruaknya harus kita rapatkan biar nanti burungnya nggak lari. Oke, jadi kita akan menjebak burung ruak-ruak dulu. Saya akan mempersiapkan soundboxnya atau pikatannya biar ada yang mendampingi pikatan saya ini untuk berbunyi. Jadi ayo kita langsung menaruh pikatannya nih. Kita akan naruhnya di dalam situ tuh. Mudah-mudahan nanti ada burung ruak-ruak yang mau masuk ke dalam jebakan ini ya. Karena berhubung ruak-ruak punya saya ini masih belum terlalu gacor, jadi masih perlu dilatih mentalnya ya. Jadi ini sekalian untuk melatih mental burung ruak-ruaknya biar dia berani ngelawan ruak-ruak yang ada di alam. Spotnya seperti ini. Jadi saya akan naruh jebakannya dulu. Oke bro, jadi ini jebakan sudah ketaruh ya, dan pemicunya juga sudah oke.
Jadi tinggal kita tunggu. Mudah-mudahan nanti ada burung ruak-ruak yang terjebak di dalam ikatan ini ya. Oke bro, jadi ini sudah saya taruh ya, ikatan dan soundboxnya juga ya, dan itu handicapnya akan saya tinggal untuk mengecek aktivitas ruak-ruaknya nanti. Oke, jadi ayo kita kembali ke tempat tunggu atau base nya. Mudah-mudahan nanti ada ruak-ruak yang mau masuk ya.
Oke bro, jadi kita mau ngecek jebakannya nih. Kayaknya ruak-ruak yang di alamnya nggak berani masuk ini. Dari tadi saya tungguin nggak ada bunyi lonceng dari jebakan itu ya. Bunyi lonceng tanda burungnya masuk, tapi ini nggak ada sama sekali. Ada bunyi itu bro. Bro, kita cek. Wah, dan benar sekali bro, nggak ada yang masuk nih, jong. Ya, jadi kali ini kita jong. Jadi mudah-mudahan next akan mendapatkan poin ya. Sambil kita melatih ruak-ruak punya saya ini. Oke bro, jadi sekian dulu dari video saya. Saya mau pulang dulu. Oke, tetap di channel Hunter Banter. Saya Rido Banter. Salam Banter.